Pamiarsa, nabdabin pamargin penerapan pembatasan kegiatan masyarakat PKM, krama kantun kaosahang indik tata cara pamarginnyane sane masaih ri sajeroning pembatasan sosial berskala besar PSBB, rumasuk para panglaksana usaha miwah pedagang pasar. Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra ring pamargin konferensi pers ring kantor Wali Kota Denpasar nlatarang, pamargin PKM sujatinnyane sampun mamargi salami kalih bulan malarapan antuk malajah miwah makarya saking jero tur parikrama pangubaktian kawatesin, genah hiburan tur genah umum taler katutup. Rauh mangkin pamargin PKM sampun kajantenang antuk peraturan wali kota saha protokol kesehatan sane mastikayang perekonomian kantun sida mamargi. PKM kadulurin saking usulan desa adat, santukan parikrama rauh mangkin kapanggih parikrama sayan ramia tur kedisiplinan krama antuk nglaksanayang protokol kesehatan sajeroning nambakin COVID-19 sampun sayan nedunang. Parindikan inucap janten nangiang parilaksana saking krama antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Denpasar, Dewa Gede Rai, ring genah tiosan taler maosang, tatkala pamargin PKM puniki sajeroning parikrama antuk nagingin pabuat pokok, kantun sida mamargi. Pasar kantun sida mabuka, rumasuk toko, supermarket ngantos warung kantun sida madolan. Nanging parikrama inucap kajangkepin antuk protokol kesehatan tur sanksi administrasi yening kapanggih krama sane mamurug. Protokol kesehatan inucap inggih punika krama patut ngawigunayang masker, nyaga jarak pantaraning pedagang ring pasar tradisional, nyiagayang sanitizer tur ngamargiang penyemprotan disinfektan ping kalih rahina. Puniki mamargi ring pasar tradisional miwah toko modern. Yening mamurug janten kakeniang sanksi administrasi ngantos penutupan genah usaha yening mamengkung. Bisnis Bali.